Si Akashvani Itanagar e tana kídíngem aserupe kumrik sidola siyumke ngoluk Adi pebuem ilendung. Silo iyopo lokke loying kolang loter tarik utedi konge kerape nolu Adi lutadem tatpai lubina setabuk tali. Melokke longe delo Indian Army lok General Officer Commanding GOC of 4 Corps Lieutenant General Gambhir Singh me Arunachal Pradesh sok Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik bí Itanagar lok Raj Bhavan lo goglik sidola Arunachal State sok strategic aronam legang em luposito. Governor bínyik luposi kolo Arunachal State ara sok security legíng legang kumtíring menglok ardana program pe borulik ilik gebonam takam em kamporupe lubositola Indian Army kídíng e Armed Force elang local public ami ke lekobosi penam bedu beleng em kampope lutom itom gebo dope lubosito. Delok areng lo, kenyung kereng lok, dolung duna kídíng lok, health legang delo sisang gísana youth kídíng legape recruitment rally pebo igebonam legang em kom kampope itom lutom gebo dope lubosito. Governor ke lugebonam agom kídíng sim tatgedola Indian Army lok General Officer Commanding of 4 Corps lok officer e Arunachal State sok ai kampo legang pe ageranam em aipe gerjing geboye emla lukan sibido. Arunachal State so hydropower project sim bojeko ilik rulik gebo milo state sok pesikore economic development e lagan rupe bojaya yang iye emla Deputy Chief Minister Chowna Mein bí lukan gebodo. Arunachal State ara so supak lope 12,500 megawatt kope hydropower project em rulik gebotung. Project kídíng sim Central Public Sector Undertaking, sekena NHPC, NEEPCO, THDC delo SJVN kídíng sim píge bodope torik situng. Lower Dibang Valley District Roing lok meloke Solung gídí pebo lodum kolo Deputy Chief Minister bí lukan bidone Arunachal State sok hydropower project ilik penam sim apena ditak elo project angoko irop geboye delo apena 2026 to 2027 ditak elo project aum ko irop bomye. Hydropower project takam sim state so ilik rulik gebo milo state sok ami takam ke power menam em padola pesikore bedang e kom laganyaye delo leko leko pe Bharat sok pesikore anure kom kampoya yang iye emlang kom luten bido. Lutat sim nolu Akashvani Itanagar lok tatpadung. Gíkana koje dikong delo Upper Subansiri District Taksing Circle lok Ridi dolung lo Oju Hydro Electric Project 2220 megawatt na dam pínam legang pe M/S Oju Subansiri Hydro Power Corporation Private Limited kídíng e environmental public hearing peboko igeboto. Peboso Arunachal Pradesh sok State Pollution Control Board lok member secretary Kors Rinya bí ludone environmental public hearing pebo igebonam si project rulik peko mole lok public amike menam ngonnap lupe ipenam takam em lukan pokan sibinam kídíng em kendo tatdope igebonam ko. Pebosok chairman pe dunggebona Upper Subansiri lok DC Tasso Gambo bí adum sina public ami kídíng em pebo ibom nam lok legang takam em pokan lukan geboto. Peboso project rulik ko mole lok asi among ariganam inyok lunyok gebonam public ami kídíng e agíke menam em lukan sibito emlangkom lukando. Arunachal State so HIV AIDS kinam sim itum lutum bosidope Arunachal Pradesh State AIDS Control Society lok meloke State Level Red Run Marathon Competition pebo igebonam em Health Commissioner Pawan Kumar Sain bí Itanagar lok Mopin Solung Ground lo tabat keboto. Pebosim tabat kebodola Health Commissioner bí sisang gísana youth ome o kídíng e state sim denamanam kadope yejing dujing gebodola state so HIV AIDS kinam sim kamomape toria bosi lajuka emla lugebodo. 5 kilometers kope state level marathon race dukkisi kosok first second aman pana kídíng em Goa lok Panaji lo sinying ke ditak ara solo national level em imin gedope parlik geboye emlangkom lukan bido. Indian Meteorological Department e lukan bidone apena hopta arang solo Assam, Meghalaya delo Arunachal Pradesh mole lo pedong asie bojepe oye delokke Pedong Polo sok loying kolang lopi tarik elope pedong si bojepe Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, West Bengal, Sikkim delok Bihar lo oyepe emla kom lukando. Delokke Polo sok loying kolang lopi tarik lokke loying kolang longkeng tarik elope Chhattisgarh lokom pedong e bojepe oye emla Indian Meteorological Department e lukan bitung. Meloke longa delo West Kameng District lok Singsung mole lo Aliango doying dormo legangpe Bogun community kídíng e Farm Khao Suai gídí em irgang muarupe lodum bomto. Gídí pe boso Industry, IPR, Labour and Employment Minister Nyato Dukam bí pebo lodum míngedola sekena gídí pebo Aliango Yaimamo doying dormo legangpe gídí lodum bomnam si aina bedangkope idung. Delo gídí pebo sim lodum bomnam de Yaimamo ke doying dormo em sisang gísana youth ome o kídíng em kom nitom doying namkope idung emlangkom luge bodo. Mobile phone SIM card king cyber crime inala melayalla ila murkong abar piosup piorup na kídíng e bojenam legangpe aimana ager gergenana 2.27 lakh nganna mobile phone ko Department of Telecommunication e ipak gebotung. Delo 3.5 lakh nganna SIM card ko kom itum lutum gebotungku. Sekena ager sim Telecommunication Department elang Telecom Regulatory Authority of India e lekobo sidola igebodung. Sekena mobile phone delo SIM card kídíng sim itum lutum bosimilo telecom service lok internet e kom boje kolagan yape ager em gerie emlangkom lukan bido. Sok lekope sim ke lutadem solu.